Déwék nyak pada dini di jagat Jenggala Pura. Né madan Dabdab Kerta Raharja guminé kadi jani sing ja ada lén ané ngranayang. Abesik sangkan kawicaksanan Ida Sang Prabu. Lah, rasa gegamelan Sang Anyaka Praja, makaluir asta brata, panca sriti darmaning Prabu, makejang suba gegamel manika. Halo. Ada masih angon sekel di keneh. Yén monto pidabdab Ida Sang Nrepati, pepatih, betén sing nyak matunggilan, jeg pragat matungkas. Kal kéngkén né pun ada guminé nek-nek né. Murah saget ada di samping. Dikanyakan jani rasa imuh kena tiangé. Madingang uman-uman beli di taman jani. Yén kéné beli jani uman-uman, sinah liu para jana, baudana, para mandi kasalah tampi. Mapan beli rasa nitih tangkah. Ngaku kén déwék paling aéng, paling akat déwék ngemuikan guminé di Jenggala. Mirib sasa sanget beli nyemsemang minakadi para patih makejang beli. Boleh kira katian. Nén, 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 malu. Ada pekong beli busan muka kéto, apa beleh? Nah, amun saja anak beli ngatur, yén belén. Ritatkala mula bakal ngatur bakti ring linggih Ida Sang Nrepati, kadi rasa dadi pekebat karunya. Dadaha ri kalaning baya, atur niang metu pati, kéto nyén I Agung. Nak nyén nak sing nawang, kena beli mula ka kéto, tulus beli ngayah dini di puri. Perpatih, baudana né lénan, sing kéto kadén beli masih kapinak. Makejang kasida, mamaikan jagat, mamaikan linggih, Ida Agung Sutra. Nah, yén dadi ben, da kanti kéto pang sing kanti banyak nawang. Nah, maluan beli kanti ada dini. Nawang mirib beli. Apa gumanti rahat dé kajaga baos Ida Déwa Agung Ngisir di Dukuh Dasiang, pedang. Yén nyak kéto alus petakon, sing lega bayuné nyaut. Bani bakal ada paseban. Makejang pepatih, kebasa dedauhan lantas pang sida tangkil dini diajak, apa kadén bakal bantang wicarané. Dadiné bantang wicarané kal baos. Mula sing tawang. Beliné nawang. Begitu lah. Makan pedal itu. Mabarangan sareng rabiné. Panjaké bengong, titiang taler bengong. Antuk wibawan Joko Déwa ané sapunika. Yén galah sané mangkin raris, unteng baosan Joko Déwa nénten kamanah antuk titiang. Menawi ta pacang wénten baos, nyata titah kami perintah. Daging lurus Joko Déwa, betul. Madaging pisan kadi aturipun titiang. Titiang naler kagiat pisan. Kadauhin antuk para kanca Koko Déwa mangda titiang pedek tangkil. Janten manah titiang Koko Déwa wénten jaga wacana ring titiang saking para patih. Yan dados tunas titiang. Édang-édang mangkin kira wacana Koko Déwa kaprepuhan wénten ring sajeroning manah Koko Déwa. Inggih, sapunika. Nunas ugra matur sisip titiang Ratu Déwa. Dan lengkah sakadi atur para kantiné makasami pangabih. Yukti nadaksara mlingesengin sikian titiang. Kasarengin antuk pangabih titiang makasami. Atur Sang Ratu. Nah, jadi, mekas paman matur. Ya, lurah itu masih paman. Aja. Syarat gelah. Pindah paman ada barang. Jadi, paman pun sungsut kayun gelah. Paman mirip suba nawang. Di Cening Ayu nadaksara sungsang. Tanpa sangkan danu yas. Sing ada ipikuan, sing ada prana jang. Yén depana sampun liwat-liwat. Karena ipun Cening sungkan kadi puniki. Né mangkin nadaksara, nadaksara pamané Cening Ayu sungkan. Nak kéngkén jadiné. Titiang taler kasengajan, Bapak. Nunas bahwa Cokor Déwa kadi mangkin anak sungkan. Sané gumanti serahina ngiringang boya panyeroan duéné. Wah, beneh pesan. Itu ya aja pembelajaran. Nggih, ya, sapunika ya. Patut kadi atur kelin titiang, becikang nganggen panyeroan duéné. Aku ajengan iki ring ajeng, nika rujuk kang wacana napi, gumanti wiwit nika pianak geni bayu kadi sapuniki. Panyeroan sing masih keturunan. Pamekas paman, Kang. Nggih, nggih, nggih. Alih ya panyeroan. Nang alih panyeroan malih. Ya. Manikayang tangkil, tangkil nggih jani. Lan déwék alih tingkah. Rajani ngeter Nyai tangkil mara kapining gelah. Né jani gelah matakon kaping pamudan bibi, mapan seraina sesai-sai, bibi ngiring gustin gelah, gustin bibi. Ya nak gelah. Dong tekaning-tekaning jani sungkan putran gelah kéngkén dulu, Bi. Hah? Boleh matur. Titiang ten uning, Ratu. Rajani ngarang sing uning, Pak. Eh, panyeroan. Da dasarné ban takut, eh. Da dasarné ban nyeh ini. Dasar tulus batin ni jani budina kéné Déwa Agung, kéngkén witangan Ida Déwa Agung Istri, beli sungkan buka kéto. Oh, lima, Nyai. Da pragat medal liang mata yén ajak bakal mapitungan. Sungkan Ida Agung, nadaksara lantas sungkan. Nak Nyai Ida ngiring sahina, digangon Gusti Mine. Patut, patut. Beli, beli. Pang sing kada matakut ya, mesuang raos, teroyong raga malu. Ampura, Ratu Agung Lingsir. Titiang ten uning nika. Dan nadaksara Ida nyungkanang dua. Titiang punapi puniki? Yén kadi sapuniki unduk makebangan ipun. Yén alih antep, sing dadi patut masesinggiran. Gedé dosanné, Bagong. Jak padang ipun, Bagong. Nggih. Ri. Jak matian, kena pembunuhan gedé. Yén mematian ya suba aluh. Nang lang makeneh malu. Nyén nyeké ngapiang Ida Déwa Agung Istri cara ia batin ia nak suba karasa bagian. Mula tulus batin ia né. Mirip ia mula sing nawang kéngkén pawilangan Ida Anaké Lingsir. Jani mabaosan buka kéné. Yén dadi Ida tiang lan adéng-adéng malu. Jejak sanget suba mati. Mabesik gelah kesenengan. Bener, jani paman tungkas lantas ajak catur ané patut ida gelah. Nah, ini saja. Matian saja masih pianak gelah musuh. Paling melah. Kéngkén abad ke jani ngalih pengiteling. Jelas itu lah itu. Diyang pamané deng liang lah. Kéngkén patutné gelah malaksana Ida. Cokor Déwa, maka kalih. Pawecanan beli sapunapi patutné? Sapunapi patut titiang? Man, ini titiang sing sanang rasa welah. Ada sakit, ada seger, ada ané ngranang sakit, ada ané ngranang seger. Isin bumi kadén. Yén ada anak sakit, benang aliang balian, aliang sada. Itu kemudian keluar aja lagi. Yén sampun Ida gumanti kén wecanan Cokor Déwa, kayun Cokor Déwa déwan patuté. Duaning Ida anak sungkan, mangkin usada rerehan. Sira uning sangkaning usada hukum aturan bakti, sida kénak Ida iring-iring usada yang uning. Kadi asapunika titah Cokor Déwa, pinaka durus. Nah, Paman jani, niki gelah jalan Paman. Paman limbak ada di dini di Jenggala. Dija ada balian Paman aman. Bang, Paman Ngurah ngiring gelah di purian, Paman majalan, ini balian. Itu kita. Inggih. Titiang kemulan prabot, Bapak. Mangkin titiang betul kang Cokor Déwa. Mangkin titiang pamit. Inggih, inggih. Lautang Paman majalan. Dumadak-dumadik suéci Ida Sang Hyang Prabhu Bawi, apa niat tiang Paman prasida kaisin. Nah, nyalon di puri. Ngiring beli. Kéngkén sujati nyet beli dengan. Mén jani tiang nepukin sebeng sumitan beli kéné kéné pada tiang. Keneh tiang nak luung beli. Mapan beli ketiga jani musahang ané madan usada pangaturang ayah ka puri. Nak beneh kan tiang wecanan Ida Dwaga. Kémawinan kéto. Nyén sing nawang beli ka dura negara, nyelahkan pajak magedeg ka beli nawang, lincah kan beli. Nah, beli mah paling nawang. Bener ya pulas, pulas buat di puri. Nah, sing kéto beli jalan beli malu. Bang sing yén beli salah tampi, kadén beli tiang lah kena kéngkén, berjalan, nanti yang ini jadi dua puluh. Tapi baru tiang inget beli, mat anu, kopék apa misi bekel. Artiné tanggung bekel, kéto. Sing ja kéto, mapan tawang tiang beli uli pidan suba agol beli dé. Patih Agung, patih paling kamu, dini di jagat Jenggala Pura, wakil sekuatnya. Nah, tuh, Bu, bang sing sangkaning tuh nyén beli nyesel, biasané beli majalan, dia ja kanti ka dura negara, kan nyelah panjang. Kadi rasa tingak, rasa jembo beli nunas uang perjalanan dia. Wuh, lain. Nah, pokoknya, kopi. Cicing murah. Nah, nah, nah. Buka nguguk tabuan waké terus ngencer nah. Nah, balon silinga waké waké ngencer nanti. Ya. Maksudnya? Dong cai becik-becik pada semua kekenai minum maksudnya. Wah. Wah. Titiang terus terang bangga sebagai seniman muda oleh bergabung sareng seniman-seniman drama gong yang begitu luar biasa di tahun 70-an. Tepuk tangan dong untuk kita. Artinya napi? Niki artinya buat telung tiban, sing taén ngigel, jani maan ngigel. Ring Ibu Gubernur, suksma Ibu. Tapi yén kadi niki Ida Dané titiang sareng sami, mudah-mudahan wénten acara PKP, Bali itu akan bangkit kembali pada masa kejayaan yang terlebih dahulu. Tepuk tangan dong untuk Bali. Tapi rasanya kurang semangat semeton titiang, semeton sareng sami. Om Swastiastu. Di sebelah kanan Muslim atau ni. Aduh, Paduka Betara sané wénten iriki ring Art Center. Sira ja tan kayun Swastiastu, malih bos budal pada wénten tepukin rurung. Om Swastiastu. Berarti tengah takut sing tepukin rurung. Tapi pas temen titiang tumbén ngigel di Art Center, makelo sing taén ngigel, telung tiban sing taén ngigel. Pang sing terlambat selidan titiang berangkat uli Bangli. Jam 10 ba teked di Art Center. Wah, bos makelo tiang ngoyong seduk asak tiang itu, begitu tiang meli nasi di sedatnya Art Center, kéweh meli nasi. Mara majalan tiang tolih, tepukin tiang misi tulisan, "Di sini jual masakan Padang." Buung tiang mablanja, né mamang sampi, ya, tepuk. Bin tiang ngelah-ngelah seret, seret, tepukin tiang misi gambaran lélé, bébék, ikan laut, misi tulisan, "Di sini jual pecel lélé." Buung masih tiang mablanja, né lélé tiang, né pecel. Akhirnya bingung kali dagang nasi, dagang bakso. Aduh, ternyata dagang baksonya semeton titiang, ibu-ibu dari Banyuwangi, adiknya cantik sekali, meribuning, kulitnya mulus. Ya kondén tiang meli bakso, kenalan tiang dagang bakso. Ya suud tiang kenalan, usul tiang badan senang. Dan mabulu. Ini lima set. Dan mabulu baru tulis batis méja, bakal tiang usul. Langsung tiang meli bakso, "Mbak, Mbak, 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 beli baksonya semangkok, Mbak." Bawa tiang bakso, ini Mas. Ya suud tiang meli makan bakso, ngomong dagang bakso, "Mas, Mas, Mas, udah kenyang ya, Mas?" Dan sautin tiang, haram nih. Dia takon, "Mas, Mas, sudah kenyang ya, Mas?" "Belum, belum, kalau malam baru." Ya ngomong tiang kéto, wénten semeton titiang uli Mengwi, sareng gambuké ngomong, "Ah, bapaké sing ngerti nih, kalau kenyang Jawa jak kenyang Bali lén, Pak. Yén kenyang Jawa wareg basangé, yén kenyang Bali." Dirangkup pelih. Inggih, dumadak-dumadik mangkin sakadi niki ring jagat Bali. Pemimpin-pemimpin duwé ring Bali sampun luar biasa. Titiang juga tanya dari panitia ring PKB tadi di belakang, "Pak, kéngkén sih caranya PKB dari pemimpin seperti ini?" Bapak Kepala Dinas juga dari Ibu, kéngkén caranya. Kalau jadi seorang pemimpin apapun, sebuah perusahaan atau pemimpin sebuah daerah harus punya modal yang namanya 3O. O yang pertama itu adalah otak, otak itu adalah intelektual. Harus punya kemampuan intelektual. O yang kedua itu adalah otot, otot itu adalah bekerja bersama-sama dengan masyarakat. O yang ketiga, jadi pemimpin harus punya ongkos. Ongkos itu sama dengan uang, uang itu sama dengan duit, duit, doa, usaha, iman, dan takwa. Dengan doa, usaha, iman, dan takwa, niscaya Bali ke depan akan lebih maju dan lebih sukses lagi. Ini ngajak senior sama DJ ya, timbal ini. Adi misi kéto. Ya. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian, ya, kalau mau buat dokumentasi, silakan, silakan. Banyak kameramen, silakan. Action yang pertama. Action yang kedua. Action yang ketiga. Mohon Bapak Ibu yang udah moto besok dicetak ya, pakai baliho di ulun carik. Anggon ngulah balang sangit. Kok adik yang ini udah pada ketawa-ketawa, udah pada ketawa ya? Ini film kartun kesenangan adik-adik, temannya Marsia, cara beruang, Bu. Cara Bernard, Ber. Ngomong lagi, aduh, nih. Mikir aku. Ada kejengit-kejengit dulu. Woi, ada mik mikir aku. Kayak emosi kan sih. Bukan, bukan, deh, bukan. Aduh, bukan, deh, bukan. Eh, Pebading. Eh, Pebading. Nih, nih, nih. Kéné, kéné, kéné. Adi kamu bading, bading, bading. Adi matan sini, Bang Cimik. Saya coba itu Pak Besik. Cek. Orang lagi tiba-tiba saya kesian. Mik luwung. Nih luwung, nih ci suksema, oke. Oh, ini modelan nih. Ayo, nggih. Power dibesarkan, gedéné bayu ati, kan. Ayo, nggih. Nggih. Ida dané. Nggih. Tadi terus nggih, ayo, nggih, Ida dané. Ayo, nggih. Ida dané. Ida dané. Sareng sami. Nggih. Nggih, nggih, ayo, nggih, Ida dané sareng sami. Ayo, nggih. Ida dané. Ida dané. Sareng sami. Sareng sami. Punapi gatra. Nggih. Aduh, sakit lah cang oleh dia. Ayo, nggih, Ida dané sareng sami punapi gatra, tuh. Ayo, nggih, Ida dané sareng sami punapi gatra. Punapi gatra. Punapi gatra. Ibu, ampura, Ibu. Sing bani nengkik, cang. Bu, maya. Sing adi gitu. Punapi gatra, lanjutkan. Eh, punapi gatra. Suksema. Lanjut, lanjutkan. Oke, lanjutkan. Napi jabatan karya di rumah, alih dia, eh. Sing, maksudnya sambungkan munyi. Sambungkan munyi drama nu hidup pemainnya alih kapak-kapak. Hai kamu Kebo Mercuel. Kenapa kamu baru datang, Kebo Mercuel? Aku bukan Kebo Macuel. Aku adalah Damarulan. Damarulan? Betul. Hai kamu Damarulan, di mana kamu ajak cemplon, Damarulan? Tanyakan pada Patih Legender. Drama nih, drama. Apa? Ini bini ajeng titiang ring pemerintah Provinsi Bali, Ibu Dokter, ampura, Ibu. Suksema banget puniki. Sampun ngawéntenang drama gong ané mang ka dalem puri makejang niki. Niki masisan-sisan grubug drama. Mangkin ngaturang ayah ngibur Ida Dané. Kawéntenan sampunang riki manten totono. Wénten ada acara di puri, di griya, di banjar, Pura Dalem, Puseh, Balé Agung, Ngaben, Roras, Nganten, ket kumelesin kujit. Alih. Alih drama hubungi tiang www.topok.com.sugih.kaligai. Tingalih, he. Tingalih biasa. Gratis. Tingalih, he. Ngalih gratis. Di mulih, he. Nah, bayar lah. Oh, yén ada. Wah, yén ada tunas. Yén sing ada. Tagihan ibuné. Oh, kuda, kuda jani acara PKB, jani, jani. Lagi nu polos. Ada ya tunas, sing ada ya tagihan. Ya, jani, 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 jani. Ah, lah, kati. Ini. Yang biasanya lénan di luar PKB. Luar PKB, raga biasa. Karena di Abian Basik, kuda gini, kan? Satu setengah. 1 juta per orang. Satu setengah? Ah. 1 juta per orang. Benar. Yang ini? Ah, lah, kati. Ini. Yang di luar? Di luar 1 juta, satu setengah bayar. Ini? 2 juta, nah. Ampura, Bu. Sing dadi, sing dadi. Napa pinunas? Oh. Di Jeno Kensin kan terserah dia. Pang ada bukan ke dalam puri. Eh, tapi raga wang dadi seniman Bali, madan pragina, do ngomongang pipis. Kenapa? Sing dadi ngortang pipis, cara seniman di Jawa, iraga kanggo nunas banten. Banten. Banten, tunas. Wah, niki pragina dua, niki banten. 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 Daksina. Oh. Nyuh abungkul. Rek. Galuh abungkul bengu. Misi bahasa kemel mau. Misi bis bolong tuang kepeng sama barak aja derin. Adi unjuk gitu. Lu bulan kan demi mau modalan. Bo lah kan. Saya tidur di siamplop. Apa tuh? Sesari. Sesari. Sedikitnya 100.000. Sedikitnya? 100.000. Yén sing sesari. Nawang sesantun. Apa? Sedikit setengah tunas. Yén icéné samas. Satak tunas. Atengah. Benar. Yén icéné 500. 1 juta tunas. Adi mereka. Tensi naik turun kali nongkos nih. Yén sing man sesantun. Nah, nawang sesayut. Nah, tuh, sesayut. Apa bahasa sesayut? Sedikit malu ya bungut ini. Boleh beli ini juga nih. Ini bang. Apa? Ya, artinya raga nak seniman Bali di orang sosial dan budaya. Sing idang cara artis Jakarta selebritis, Betul. Iraga kanggoang dini selebgram. Tapi jadi gumi gua pada maju. Benar. Ulian apa tugas nih? Ulian iluh kolor nona. Iluh kolor nona. 2,5 tahun cang sing ngigel sabut dadi brembek menyalatin. Oh. Betawa, eh. Eh, cang kuman metangkep KPK, tulis 10 juta. Oh, penegak disiplin. Ada, Bang. Ci Betawa jadi kali ini di PKB di rumah dia anggo sapu dia udah. Ya, sing sombong diharap bisa tadi cang makejang. Oh. Cang jumah 300 ngelah sabut. Udah. 300. Tuh, boleh nak ganggu. Ane lenan penyahan gini dia paling lu. Kok sih nggak diambon? Ada puluk meda-meda dari keset. Man kuliah tugasnya kuliah apa? Nah, ulian kolor nona. Penyakit. Penyakit madan kolor nona. Corona. Tekane uli Cina madan iluh kolor nona di Bali. Oh. Bapane nawang ci? Bapane? Madan pandemi. Uli Cina bapane madan pandemi. Memene mendemi. Memene mendemi. Tekan iluh kolor nona. Nakal nak jenis Cina sing nyak mulih ke Cina. Iluh kolor nona. Sing nyak mulih ke Cina. Nggih. Teko omne jadi. Nggih, tuh. Omikron. Tapi jadi iraga sebagai masyarakat harus tetap sehat, jaga jalan. Tetap waspada. Jaga kesehatan. Jaga kebersihan. Betul. Jangan buang sampah sembarangan. Kemudian cara jani, ada iraga air sebagai sumber kehidupan. Danu Kertih ada. Jaga air. Nah. Ada tumbuh-tumbuhan. Wano Kertih ada. Urusan tentu ditebang secara liar. Harus iraga menanam di rumah adane toga. Toga. Tanaman obat keluarga. Ya. Harus ada. Kakal liu penyakit. Penyakit yang saliu. Betul. Ada gagal jantung. Hati-hati. Jantungnya bermasalah. Jantung bermasalah. Oh. Gagal ginjal. Gagal hati, gagal paru. Leper. Gagal paru itu penyakit TBC. TBC. Gagal hati, leper. Leper. Liu mati ulian gagal. Liu penyakit ulian gagal. Mati. Mati dadong jangan ditulung sing ulian gagal jantung, gagal ginjal, mati dadong jangan. Gagal nyebrang dadong. Saya maksudnya kikit. Umah dadong uluk angin. Uluk angin. Jalan raya besar. Warung uluk kau magending dadong jangan. Oh. Beda dong kar beli kopi. Lewat kau. Liwat baru tengah-tengah, brak, dadong kau. Wah. Oh, gagal nyebrang tuh. Gagal nyebrang, udah liwat, mau mati dadong. Tapi Ratu sebagai masyarakat harus juga imbau pada masyarakat. Jaga kebersihan. Betul. Cuci kaki sebelum makan, cuci tangan sebelum tidur. Cuci kaki sebelum tidur, cuci tangan sebelum makan. Nah, dosa. Ada sampah plastik dipisahkan. Dipisahkan. Bila perlu, lebih baik dengan anggota plastik-plastik pemutihan sampah. Nah, mulai makin masyarakat Bali jadinya ngapain yang plastik, eh? Oh. Jadi dia makejang daun. Ya, daun aku. Bang payu daun biut cai rumah. Aduh, daun biut sih. Iraga nak Wano Kertih, biu udah penting. Oh. Yén sing ada daun-daunan, ada kudiang dia emang ngaput pesan. Plastik anggon ci. Tapi cara jani bulan perubahan zaman terus makelo. Nah. Adan iraga pun kok pada-pada berubah. Patut. Oh, iya cara ci. Cang tahun 60 lekad. Betul. Aluh mémé bapa ngaé adan. Nggih. Awak mapepelan bungut topok jopok adan. Aluh. Belin cangé tegeh. Nggih. I lenyu adan. Adin cangé luh. Nggih. I blengkeng. 60 aluh ngaé adan. Men kangin, kangin. Kangin mantan Bupati Karangasem. Gumi uk pidan lekad. Nggih, adan. Geredak adan. Aluh. Aluh. Tapi jani pisakan dini ni dah. Tahun 2000 lekad landang-landang adan panak. Nggih, adan ni. Ni Luh Putu setia dinanti Mang Siani tu. Kemudian si Mang Siani. Mang Si selem, ni nak Luh, nak Luh selem Mang Siani tu. Kita ganti yo, adan ni ganti. Boleh cang pang lebih keren adan panaké ganti adan panaké, Mek. Nggih. I Luh Batang Wati apa, Pak? Tapi jani kebanggaan seorang orang tua, apapun bisa dibeli, pasti anaknya seperti itu. Misalkan, ngidang beli mobil Xenia, lekad panakné Luh. Ini ada nih. I Luh Putu Xeniawati. Xenia. Xenia. Lekad tu kedua. Ijang Innova beli. Apaan lekad? Muani. Ini ada nih. I Madé Nova Rianto. Lekad ini betul. Rak beli nah. Itu kéweh ada nih. Ini ada nih. I Nyoman Diesel Lastawa. Ada nonton Pak Diesel ya. Lekad ada nomor empat. Lekad nomor empat tabrakan truk. Tabrakan. Truk tabrakan sopir ajak ané ngelah bareng di tabrakan. Oh. Sopirné ajak ané bosné bareng di truk. Oh, begitu? Tabrakan. Tabrakan. Bosné lén beli mobil. Apa? Jazz. Mahal tuh. Adi mahal. 200 jutaan. Tabrakan, Jazz beli. Tuh, mahal. Ke Jazz, baik bos ini. Sopirnya karena tabrakan Feroza beli. Berubah yang bannya tinggi-tinggi tuh. Sing misi ban. Men. Feroza. Feroza. Feroz satu. Tapi kita masih ulang pisaga udah kéngkén. Wah, ulian pekerjaan. Pekerjaan. Kerja rumah jangan pegawai di PLN. PLN. Kawan ci PLN. Apa tuh? Perusahaan Listrik Negara. Adanya alat-alat listrik mau jang. Oh, yang pertama? Wayan kabel. Listrik. Oh. Yang kedua? I Madé balon. Oh, yang ketiga? I Nyoman setrum. Men nomor empat, ini ada. Lekad nomor empat kebakaran rumah. Ini ada nih. Kedot konslet. Aduh. Dagang maji tuh. Udah jangan rumah cai tuh. Atau maji? Lo rumah cai di PDAM. PDAM. Perusahaan Daerah Air Minum. Betul. Alat-alat PDAM adan panak. Yang pertama. Wayan Ledeng. Air, air, air. Air. Yang kedua. I Madé Keranianto. Keran. Oh. Kemudian yang ketiga. Nomor tiga Nyoman kilometer. Men nomor empatnya ada. Lekad nomor empat sing daya mayah. Tuh, Bu. Oh, sing daya mayah. Ini ada. Ini Ketut segel. Hei. Itu tidak keren tuh. Tetapi jani harus ngaé pianak pang papat yang mau Papat. beli. Oh. Terus hut KB dua. KB empat. Nyén ja nomor Ketut jadi kamu bayar jadi. Baik, boleh belajar jadi. Tapi kan sejak jalan-jalan bisa ganjang. Iya. Lahir cewek tahun 2015. Oh. Wah, Purnama tawang dia ada. Iya, ada. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari. Bas lantang ngaé adan. Lantang. Kéweh yang surat mau nyatet dan bijan. Keren kemana? Cai gaé nama beripih Haji Cenano amuné bal. Ni Luh Putu Intan pura dibanding ini, Ji. Keren itu, keren. Singkat. Singkat. Pangalung ingetan. Kéké. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari. Nah, kéké lagi. Singkat Tuin. Oh, Tuin. Tuin, Putu Intan, no. Ah. Yén jumah cai Tuin. Gitu. Kéké. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari disingkat Tuin. Singkat. Benar. Yén jani kétang singkat ci panakné méméné kéngkéna. Mé Tuin. Méméné. Bapakné. Pak Tuin. Singkat. Singkat. Dadongné. Dong Tuin. Singkat. Singkat. Pekakné. Kak. Eh, pekakné, pekakné, pekakné. Wah, pekakné. Rojok ci rojok. Yén pekakné disingkat, pang sing ajian alit-alitné boya-boya. Yén disingkat? Yén singkat, Kak. Pekak kudukin. Jani kéné, Bob. Nggih. Iraga awak bo gaé sing ada. Benar. Begitu berubah profesi apa pun jani ngiringang jero balian. Profesi gaé jani. Kesehatan jaga. Kesehatan jaga. Drama sing ada ngalih. Sing ada drama ngalih. Sing ada dini ibu. Penyakit penyakit liu. Sing dadi kal drama. Lan pendidikan iraga ditingkatkan. Sing kena di apa? Cang paling tidak kalau berusaha cang pingin jadi seorang dokter. Dokter apa cara mempelekan kayak gini? Mengubah taraf hidup iraga gitu. Ci dokter. Dokter. Cang berubah profesi. Jadi apa? Karena di balian, cang. Balian aluh, kuliah memandro nyoh bungkul, teko siap, ukur aluh, teko. Oh, aluh. Tapi kalau dokter dengan balian itu ada sebuah persamaan. Benar, sama-sama mengobati, sama-sama memberikan pertolongan. Betul. Betul. Tapi yang jani. Dokter ajak balian, patuh ci baju putih, cang masih baju putih. Oh, putih, pakai celana, ci, pakai baju aman. Nah. Tapi persamaan dalam suatu hal bekerja, yén jani cang takon kén ci persamaan. Yén dokter jani ngemang sirup. Baliané aluh. Apa? Rumus kimia. Apa tuh? LO2H. Belajar kimia wayah balian. Oh, balian belajar kimia LO2H. Apa tuh? LO2, kan lolo, jangan H, lolo. Ci sirup, cang lolo. Ada nu yén jani nepukin jani pasien itu korén, balian dokter ngemang salep. Hah? Dokter apa, dokter ngemang salep, baliané apa jadi? Balian. Oh. Salep. Oh. Boreh. Gampang. Yén jani pesanget sakit pasiéné, dokter itu pelajari karena sudah lama suntik pasiéné. Seger lumayan aja. Siapa obat berapa? Balian sing di sini. Tapi kapan-kapan yén pasiéné doongan dia suntik. Tapi kita nawang yang jadi dokter itu tidak sembarang kau dengan dokter. Ci dokter. Oh. Dokter apa ci? Setelah dokter umum harus iraga belajar lagi. Oh, ada madan dokter spesialis ada nih. Dokter spesialis. Ada khusus menangani penyakit. Spesialis. Ada spesialis. Oh, spesialis, spesialis. Spesialis. Pertama. Oh. Dokter spesialis, spesialis kulit. Oh, menangani kulit. Bagian kulit-kulit urusan ini. Oh, kulit sapi, kulit. Asik, kulit itu. Oh. Ané kedua, dokter spesialis. Apa? Spesialis bedah. Bedah. Oh. Bedah tulang, bedah rahim. Sing, man bedah. Bedah. Bedah kaja, bedah kelod, bedah kija, kadén lah guna tu. Itu sing lagi dokter. Ané ketiga, né anu kéweh pelajaran. Apa tu? Pelajaran dokter bagian ilmu saraf, kéweh. Saraf. Berbahaya. Saraf tu otak artinya. Sing. Man? Saraf tu kéweh aja. Tadi gitu. Lalu penjajah kéweh dia mental harus sebut. Saraf. Saraf macan. Saraf macan, saraf motor. Yén cang balian deh. Oh. Balian lu ada di Bali. Lu. Oh. Ada. Balian putih, balian selem, balian pengiwa. Balian itu ada telu, ada putih, ada selem, ada pengiwa. Nah, yén Bali. Yén pang tawang ci balian putih. Balian putih. Asal ada misi cebleng-cebleng awak itu berarti itu balian putih. Bulénan ada itu. Oh, bulénan tuh. Yén balian selem. Balian selem kembar siam. Oh, jak kedua, jak kedua. Sing kembar siam. Ya. Siam oli jak siam kopi. Selem aja. Bener sih. Balian pengiwa ni di Bali papat ada. Oh, tu wayah tu. Oh. Balian pengiwa. Pengiwa ni di Bali papat. Oh, contohnya? Iwa tu, iwa de, iwa man, iwa dut, pengiwa tu. Contoh ada itu. Iraga ada jani dini di pasraman. Nah, ngiring jani jero balian. Balian. Iraga betaén masih belajar. Jadi. Jangan. Baliané nganggon gaé. Pak Madu, Pak Taro ngari karya ilmiah, dia nak pesing.